pompano ndayitana Taps Bandawe iwowa ndikatswiri olimbikitsa nyimbo komanso amene amakonza nyimbo kumene tikulandireni zoma kwambiri pepani chona sizili bwino koma zomwe tikuthokoza mulungu nzoti we were fortunate kuti munthu tikhale naye pamalawi pano munthu wa mtima wangati wa Lucius munthu wa luso ngati Lucius. No, we were blessed to have him, and today more than we cry for him, but we also celebrate his life. Mukumbukira bwanji Soja Lucius Banda inu mwakhala mu mbiri yolimbikitsa nyimbo kumalawi kuno kwa zaka? Ine ndakhala mu nyimbo maybe 30-40 years. I say this from the bottom of my heart kuti palibe munthu amene nakumana naye ngati Lucius Banda, munthu woti took his craft very serious, but also munthu anayi ndi luso lopsa kwambiri, but more importantly Malawi ikonda and anali munthu wozipereka. I know munthu akatisiya timakamba choncho, koma he was truly an angel, and men danenamo kuti we were blessed kuti to have him in our lives as Malawi. Ni mpata mchingereza mati to give him his flowers. Ali moyo ndipo mkumati chani munthu abwera zanu kucheza ndikudziwa nini ngati munthu abwera ndithu munthu anali wochezeka kwambiri, and ndi mmodzi yemwe timatha mwina 3 mamawa kumuimbira if I have a certain issue, a certain problem, koma anali munthu woti muganize kuti from 1993-94 album yake yoyamba mpaka pano ali pa peak. 1993. Yeah, because his first album was in 1993. Do you remember what it was? Yes, it's Son of a Poor Man. Son of a Poor Man. Yes. Mukuona anachokera background ya munthu osauka koma samabisa makamba samabisa and anthu osauka amakonda kwambiri and mpaka panopa mu different genres. No, we've lost a giant, but we've now gained an icon. Emwe level yomwe we have to follow is his benchmark. Ndithu. Tisana malizo joza kwathu ndima uwelenga pena pake zathu Gordon Matomba analemba kuti Lusoja Lucius Banda emotion ili yose menoli nayo ukulira amakhalapo ni nyimbo yake uli mchikondi wako mchikondi Lucius Banda apezeka poso inu mungati chani aine zimenezozo. In fact kuti tijambule nthawi nyimbo ya nthawi conversation inali imene kuti ase iweyo umajambulira anthu poor people, anthu anchikondi, anthu ovutika na tufuna nyimbo ya iweyo anakana 2 days ndikumpanga kuti ukakamiza upanga convince no nde from there ndithu inatuluka nthawi yomwe ya nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso. Yeah, that song. You produced that? Yes, I produced that song, and it was in fact the most spiritual song I wrote where he wrote and I produced, where after producing that song you could feel good and that's only happened to me just maybe once or twice in my lifetime. So he's a giant. Taps. Yes. Ndikulole ni mupite koma ndikufuna soni nthawi ina. No problem, anytime. Amene ni malankhula nawo ndi Bambo Taps Bandawe.